Salve família, Clesmaro Punga MC, Pícaros Pica. Antes nu começa vídeo, família, inscreve na canal, comenta, compartilha e deixa aquele like pa subir atenção na tua família. Dja N odja ma 70% di algen ki sta ta odja kel vídeo li na nha canal li é ka inscrito família. Família, inscreve cada vez mais pa nu traze mais conteúdo. Também ativa sininho di toda notificason pa bu ser notificado tudo bes ki nu posta vídeo li na canal família. Li também tem vídeo diariamente, cenas bizarras. Diariamenti. Nton família fika ligadu bu sabe pika rispika nunka ka ta disepsiona. Pika rispika é zeru da parada sima bu sabe nton nu ben pa vídiu. Família sta ta sirkula fotus vídius di MC Panki intimamenti na redi sosial. Nton MC Panki ator di novu funaná el ku MC Pregu Pregu un funaná ki sta ta faze txeu susesu na merkadu kabuverdianu. Sima bu sabe MC Panki surji di tantu memi na redi sosial ki dja torna un MC ton keridu na Kabu Verdi i ki panki ser rikizitadu pa tudu parti di Kabu Verdi ku kel panki la sa ta fai txeu susesu ka so susesu ku muzika nau MC Panki sa ta fai susesu kon a mulerada gosta MC Panki nton sa ta pega minis pa tudu ladu MC Panki tradu fotu na momentu intimus ku 2 garinas. 2 garina pa bu odja ma MC Panki ka sa ta marka golu so na funaná. MC Panki sa ta marka minis golu y MC Panki sa ta pruveta di si fama ben aprovetadu familia. Un monti algen ta atxa Panki ma inosenti ma MC Panki ka nosenti. MC Panki sa ta xupeta minis di praia. Nton kel fotu sa ta sirkula na redi sosial pa tudu kuantu é ladu. Di MC Panki na kaza banhu ta dadji na 2 garina. MC Panki bo ka merda no nha manu. Dodu un bes nha manu. Dodu un bes nen ka un. Dodu un bes. N ka sa su ka staba otu bo ku otu sosiu la so tinha un tinha dos. Na dormia pa kaza banhu. Na kila kila é troa di bo Panki. Nton kel fotu sa sirkula na redi sosial. di MC Panki ta faze filmi. Família, sima bu sabe, alvês na momentu íntimu ku ta sta la, na kel momentu di lazer, di txil txi txi, pan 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 pan, ten algun algen ki ta tra fotu, ki gosta di filma kel momentu íntimu. N ka sabe si es pensa N xantaja Panki, ô ki Panki ki dexa, ô kual ki sa ta pasa, ma ten alguns. I kuza ki N ta fla sénpri, Toma kuidadu na kes momentu la, ora ki bu sta ku bu parseru ô minis ki nhos konxe na rolé. Pa vês, fanki é famozu, el pode konxe algun mininu na rolé ta kurti divirti ku panki. A É si família. Nhos odja undi ki vida di famozu é sábi. Vida di famozu é sábi. Undi ki bu bai, bu ta fotografadu. Ti na intimidadi bu sta ser fotografadu. MC Panki é ka sô riba palku ki ta era kaminhu. MC Panki tanbe sa ta era Panki sa ta era nton e na ora intimu pisoas tanbe sa ta tra Panki fotu pa odja i selebridadi ka ten pas nen ora ki sa ta dai na algen pamodi sta paparazzi la pa tra fotu sera ki paparazzi ki tra MC Panki fotu nu ka sabi mas brinkadera aparti e un kuza mutu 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 fatela nun intimidadi nhos ta tra kunpanheru fotu. Si nhos pode ten nhos na intimidadi, si parserus ô parseras dja ten kel-li, dja dexa pa filma, pa faze ki séna, pode faze. Nton, má e ka ta pa ta splana kunpanheru tanbê. An, bo ki tra fotu, bo ki manda, bu ka faze dretu, bu faze eradu. Ka bu faze kel-la, dexa sénas ta rola la, dexa vive vida, dexa panki kurti se fama, pamodi vida di famozu ten altus i baxu. Minis di borla, dinheru di borla, tudu di borla. MC Panki sa ta pruveta si panki, ta pruveta kes si panki li muitu ben. Mas MC Panki é ka so polémika. MC Panki é un artista ki já já ta sta ku nos dentu Purtugal pa ben manda kaza baxu. Nu ta traze-l na kanal en primera mon MC Panki dentu txon di Purtugal. Fika ligadu pamodi ten más kapítulu des novéla li, purki es novéla li sa ta vira rotina na Kabu Verdi. Kuza di fotu ku vídiu vazadu sa ta vira rotina li na Kabu Verdi. MC Panki dja sta na 2 bês. Kel-li é ka primeru, dja pasa un bês, gósi dja torna surji otu. Ker dizer ki MC Panki sa ta buli mundu, família. MC Panki sa ta faze muita firmi. Ator di Funana Kamunda so fé Umildi na verdadi e ka umildi na verdadi e sa ta kome munti minis nton e keli familia minis so ka nho durmi pamodi MC Panki sa ta buli mundu sa ta kume mundu fui familia nu ta kontra na prosimu video. Nu ka sabe ki tema. Família, bo ki ten algun tema di vídiu la, é só manda pa nos, nu ta traze. Nton é si, MC Panki dja vira ator di firmi, ka ta da pa fla.